Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya supporter group or murubbi hozorot, dustó ahbab, bái bóin, báiyain, bekkúnore añár torfóttu tehedile sáte dua. Hás gorí clip gán Nur Kamal olla borazar. 22 bosór cúñço óibi. Arkanottú Bangladec, Bangladecottú India foóñsi faijjós, héddurottú kiyót óiyos. Te Allar niyamotottún kessú zodi niyamot komi gilé goi, au Allaye original zodi no dilé eriya mar feçottú aiti, héndilla kessú niyamot óilde gar jisime azaye, héndilla kessú jis nages, on nages ói zon goi. Yían ó Allar monca. Allar Rosulor direction mutabek añára tur Allar ducmon. Éçe bútore tui goillós goi. Tobe cótti tui uggúa Rohingya bái, tui uggúa cíkkato bái, social bái, buzonor bái, en hoiyóre tore añára córmailam social mediar modé. No buzós? Tóile tui ehón ziyán wujudot aiyór, tor kessú sobut wagaira video loi faiyí de hísabe tor hálot nazuk, tui Allar waste ar zaun, Allar waste ar zaun, no buzós? Cúñço bái hísabe nosiyot gorá zar, tui inottú basi zagói, inottú dure ták. Rohingya koumottú tottú át nai de yíanor apacar hísabe channel banaiyóre honó bottu tor fuzi yían loi tui soli faródde yían, kessú báiyaine tor musaada goródde yían, Rohingya bái hísabe yían Allar hañsé cúkur goríyore, Allaré dóri táiyore solgói, cúndor gorí tor dua bát tuci izzotor hána hágoi. Eçé uottún special citizenship, special reporter, hókumotor bakaida powerful manúic loi, dureyos ek decót arek decór manúic loi mukabela goríbolla wujudot no aic. Yían cúndor no óibo, tore añára mana gorír. Héçe uottún fura Rohingya koum 99 percent, 99 e ek dhilla ekkán buzí ekkán hamot wujudot aái baade ham yían really óiye dekór tui practical. Héçe uottú aái aijjó videor uore sekét gorí gorí ore tui ziniki hotábatara, attack hotá dór, hoór, gorór. Yían no sazer. Ó Nur Kamal, aññí tore Nur Kamal hoóidde baade aññí tore Nur Kabel buzái diyum. No buzós? Nur Kamalottú Nur Kabel ói zaibi goi de yían tore aññí buzái dir, kéyal gorí fúnibi. Ze zagat modé asós, gorór, hoór, lor, éçe yó añáráttu manúic asé. Ehón hásot modé ekkán voice message dile tui hoóikka boi hámmamot zor, letrinot ire. Ki diyóre bát goór, hoótto hoór, hodún hoór, ki hoór findós, minete minete report dibo, minete minete ham goríbo. Endilla manúic asé. Rohingya bekkúnore tui unpowerful no buzís, no buzós? Tui bana YouTube ot de, TikTok ot, Facebook or modé channel tuli faros de yían bahaduri no buzís. Ín ehón 2 bosóijja, 3 bosóijja fuaindé gorór technology zobana, óine? Ínottún ruki zagói, tore aññí cóndane cúndor gorí buzáir. Rohingya koum loiyóre tui opposite tíyaiyóre oinno decór manúic loi reporter loi mukabela goríbolla kucíc no goríbi. Tui ze durot asós durot ták, Rohingya koumottú kessú maikuzi loi tor zindiganoré tui honóbote soli faros de óile alhamdulillah hoi dua gorgói Rohingya koumolla. Baki goijjós de ín goijjós, muúmikká totally goríbolla kucíc no goríbi. Zodi goríbolla toó kucíc gorós, wujudot zodi aiyé tor channel, tor link zodi añárar héçe foóñsar gai de óile, hétunor modé añáráttu mojburan action lowa foribó. Tui ódode lastottú zaiyóre more Rohingya koume zulum goijjé, enke sukor faní felaibi. Tui uggúa mozulum. Tor faní, sukor faní foredde óile ódode añárar uore añárar sukor faní foijjé fán. Mane aññí tor cóndane bicí cúndor gorí buzáir. Tóile hé sukor faní gín no felais. Honó gattala boi, honó kiyór háñcot boi, honó kiyór bacát boi, e hammán ói aibolla tore tui ektiyar no goris. Aññí tore kessú nosiyot goijjí, buzíbolla hoiyí, gom gorí báfi sagói, buzí sagói. Yián añára ziín thiañ foicá dan goijjí, iín honó añárar Rohingyare goijjí de no, añárar decólla goijjí de no, añárar maa boinaindóre goijjí de no, Bangladecór Bangali maa boinaindóre musolman hísabe Allaye Kuranot hoiyé de, musolman hodin bái bái, tóile hítaralla Añára, zodi añáráre tará, tará añáráre ekdin goijjíl, añára taráre ekdin gorídde, yián insaniyotor hátere goijjí de añára. Mane yián ammá tui totally dahól no dibi, aijjattú dóri video no tulibi. Añár hotá án fúniyóre buzíbolla kucíc goríbi. Zodi tobe ecó tui zodi actionot aiyó de hálotor modé, mojburan añárattú action lowa foribó, etunor modé tui añáráre duc di no faribí, sukor faní félai no faribí, toré age inzar di de, toré age buzái de. Gom gorí morot fori suci buzíyóre gom gorí maniyóre guzi táile bicí faidat faibi. Acá gorí buzái faijjí bóli. Añár clip án onorár honó bái ende héndilla taré foóñsai di farodde óile, taré foóñsai dite ekkená gorí buzé fán gorí aró bái ende buzái diba bóli acá gorí, acá gorí de bái ende buzái faijjí bóli. Añí hás gorí ar Nur Kamalolla buijjí de clip.